Karbi Anglong arlo Diphu Dongka pen anparke ke-ongdung adim along kachingthur amatsi keledam angthek thekdam longlelang. Bangso angthek abangke kedamtang Singhason ahavar along rong throksi arat kedo kethak kesung pen danglok non jungthung arat methang atovar kachelengji aphan inglong arlok arlong kiphur kiphur pen tovar kasemar pon ta isi angtheklo. Kedamtang 1951 aningkan Phaikuni niphai 17 arni Karbi Anglong District longdet pen puthot aningkan mate 1952 aningkan Vosik niphai 23 arni Karbi Anglong District Council chelongphitlo. Karbi Anglong District longdet pen pining an langdam pulote ningkan 71 nangplengtanglo. Ke-ongdung arong nangchingthurlo, kelang alon dolo. Bonta ke-ongdung inglong ahavar along abangke kachingthur keledamdesi ke-onglang. Laso angbong pen Mahamaya constituency keparlo jasemet jungthung ahavar nonpu anta tovar kave ajok kedo kedam penang an akesung dolang. Bangso ajok jungthung ahavar jasemet Baha Rongpi arong, Bajong Bey arong, Parok Bey arong, Tamoi Terang arong, Christian Basti, Ronghang arong, Kathar arong, Sarlu Tokbi arong, Pinkhat Rongpi arong pen kedanglok kadokave rong 10 arat atum thurpaksi inglong arlok arlong kiphur kiphur pensi methang kachelengji atovar chesemarlo. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak jasemet Mahamaya constituency keparlo pon jasemet jungthung ahavar si dolo. Ladak jungthung ahavar arat atum, rong 10 arat atum lapu dak asan chom anatthu jasemet dak jungthung ahavar pen ladak an abangke kilometer 6 bak doji, labangso kilometer 6 adak abangke chu kedamtang penang an aningkan pen alanglitum ladak asan chom alongsi alanglitum rit kenong pen chenglok, kobi bithi pen chenglok, ason ason la arphek akhiti pen chenglok penang an alanglitum ladak pen loksi alanglitum rengdok rengri nangdobomlo. Athema alanglitum ke voreng avarsai council along chepudunlo, setape dak along arat atum abangke alanglitum inglongsi sok chitiki pen chenglok ladak adaksi alang asan chom selam ponlo. Lapen ladak pensi alanglitum rengdok rengni dak pensi osomar-lo pacharli pen chenglok ahem arit apiso so sitame alanglitum chelana vangbomlo. Sitame isi ningduk abang laplo, chu kedamtang 1952 ilitum District Council mate Karbi Anglong labangso District Council nangmandet pen non an pulote ilitum ta penang an ajak dolo, sitame penang an ajak sitame ilitum town angbong abangke hithi borua ajo abangke poka ali dolo, sitame penang an Karbi arong sitame non puta rong lapuson tovar kemesen kejun alang kave lapuson dopiklang, me rihing kave pen chenglok, internet labangso location kave pen chenglok penang an kadure dopiklang. Sitame nelitum Karbi Anglong Live pen kipudamji abang lalo, jongsi Karbi Anglong nihang nijang chingthurji pulote inglong kedo a-Karbi arat atum along sitame tovar abangke lapen me lapen kejun alang sitame kepale abang kenangsot, la jongsi lele pulote Karbi Anglong ke chingthur pon un-e pusi nelitum sitame ningje ponji. Lason aksi ladak jungthung rong 10 arat atum lapu nat abangke neli pudam mai lapu abangke labangso rong kangthir mate labangso inglong kangthir, inglong kangthir lo di. Oh, labangso inglong kangthir. Labangso alangsun dolo, lapu alangsun lapu abangke reserve alongle lo, lapen lapu abangke patta alongle lo, labangso patta alongle, labangso inglong arjonsi alanglitum pedap pen alanglitum choche junjesi rong 10 arat atum ladak alanglitum bor-i ponsi alanglitum tovar si selam ponlo. Lason aksi ha jungthung pen ladak kilometer 6 sose adak alanglitum tovar si selam ponlo. Labangso tovar si selam abangke ningduklo, alanglitum sorkar aphan alanglitum ning chethe avedetsi alanglitum Ramayana alamarjan along ason ra phurkimo asonsi, arnam aphurkimo asonsi alanglitum Sita aphan kangthum dam ahut la Hanuman atum arlong aphu chaparbu si alanglitum langroi langjeng, tovar seme selam pon lason thakthak si alanglitum laso la arangroi suding labangso inglong kangthir labangso alangsun labangso aroi suding alanglitum long sirkep alanglitum hat nangji labangso atovar suding alanglitum arlong sitame alanglitum phur phur si tovar sitame alanglitum ali si semar ponlo. Ansose aningkanvang sitame alanglitum lapuson si tovar si selam bomlo. Athema alanglitum labangso tovar selamle pulote barikha apor alanglitum sok kachevan punon mate ason ason alanglitum inglong arit pen kechevan penang anak kesung ator alanglitum thek ponlonglo. Lasi ilitum pen la thi si arju ponnang. Te labangso atovar nanglitum si selam pon Rongkep arat atum thurpak si nanglitum penang asengkan apharman nanglitum la-an habit aram angbong sitame nanglitum nangli pran alam chematha thi si nanglitum la-an arlok sitame nanglitum hiruk ponlo labangke, kipu pale phoklen pensi hiruk pon nangji pulo sitame nanglitum nangli mena nangli phik chepavar si nanglitum la-an chepadu chepalanglo labangso alamthe nangthan tha. Onanglo. To, kado. Oh. Nelitum pini la Jongthung Rongkep lapen para ta Birbar pen ta nangchetong dun Rongthom Rongphit. Lasi ahok pen lo, penang pen an ke nelitum haladak avar kecho ningkan thomkep, thomkep lapuson dolo lapen haladak penang an asai ketiki dolo. Lapen kisuman atum ke arthek, tirikep, tirikoi, mane abang robar ilo, mane abang kuri ilo, mane abang anaros, mane abang, che, lapuson ta kiki klem dukiklo. Tame haladak nelitum kevang, kedam kevang, kedam kevang ta akesik sak do, mo pen na ilitum chetong bom hala langroi along sitame nelitum mo pen nangli kevang, pul temu. Hala, Holiman le sita aphan kangthum dampo ason thakthak, hala Longka aroi dolong kedon ason thakthak nelitum le teras pen chingrum si nelitum haladak ta, arlong dondon si lapu-an nangpalelo. Nangpalelo. Oh, lasi non amang ke nelitum kamatha labangso arat along kadokave pen chingrum pensi lapu mo non thi kejoi ke aphan la NREP ali government asor jongsi nanglang pulote nelitum aphan nangrap pon deng pon pulote ansose kachingthurji la Karbi Anglong mane ladak Jongthung asor Rongkep Rongkre si arat atum kachingthurji abat pai hadak do. Ampara sitame la jongsi up to ladak Dengaon pen up to ha Parkup jongsi PWD ingthur pon thek pute sorkar asor. Itum la non charibom asorkar CEM Tuliram Ronghang sitame labangso atovar aphan jongsi ilitum aphan cherap ponji pulote Den arong a town committee ke kachingthurji atovar dopiklo. Neli ahin pen kamatha pon ateng. Ahoklo, ahoklo. Athe amang ke haladak kopilo ma, rubber dolo, lapen arthek do, lapen mesen mesen asai katiki atum dopiklo hadak kethirklong atum. Lasi laso ke kejor ke nam bepar beha mane keponji abang ke supply ke Dengaon si kuri ko lalo ke town committee asor ta ilitum Den arong town committee kachingthurji atovar do. Dolo, ahoklo, ahoklo. Lason hai neli ahin pen matha abang. Lasi ahok pen lo rao atum ke mane ilitum ali pu abang chipu nangnelo mena kedam kevang atovar abang mesen nai keso pu itum mena avi aphik chipabu pen nelitum ali kelongji abang ke halaso asai ketiki along pensi ali longponpo pu ajat lo ha. Betul, betul. Ha. Lasi kadokave sitame non nelitum kachetong rapet atum abang ke ahok pen abang ke pu chingvai sar pen nelitum kam keklem kali. Betul, betul. Mane kedam kevang kadokave ta kosto lo, keduk, kesung, keso, kechevan kadokave ta anuttin ta chetheklongre amatsi. Chetheklongre. Inutvet aning ateng matha si non abang ke nelitum laso asai abang deng pondetlo lapu le ha. Lasi non pini nangli Karbi Anglong News Lab pen neli kachetong long labang ke nangliphan sita ning kangsam lapen ansose chetong longbom asonte pusi neli nangliphan choro lo lapen neli abang ke Lekhe Sangho, neli men ke Babu Lekhe, arong ta neli ke Chingkha Rongpi asor. Ante la Rongkep arong amen nangthan tha. Dak ke Rongkep pulote non amat ke dak Longthung Rongphar asor abang ke dak ke nangcherap lele. Oh. Sita dak do Kangting arong, Tingkha Rongpi arong, lapen Bajong Bey arong, Parok Bey arong, Tamoi Terang arong, la Jongthung area along abang hai. Oh. Ke Christian Bosti, oh, anke, Christian Bosti ako Ronghang arong, ako kene Kathar arong, Sarlu Tokbi arong, lapen ako Lungke Timung arong. Ampara ta Birbar, Baharongpi arong. Kathar Ingti arong. Baharongpi arong. Anke Baharongpi arong. Nola Ingti arong. Nola Ingti arong. Sing Sarmung Sinar arong. Hala Sarmung Sinar arong. Lapu-an ladak, hadak asai tiki penang andi. Lapu le. An arat seputong. Lasi laso asai abang ke nelitum kedeng pon abang ke lahai lo. Ante non kedobom asorkar aphan nanglitum pilo keningje kangtung abang ke? Non kedobom asorkar atum aphan nelitum kaningje kangtung abang ke. Muthote laso abang NREP dhuri nangpo lapen PWD jongsi dhuri pulote mo pen neli pu hedi. Karbi Anglong along nelitum la non town committee den arong ta purilo, lasi laso town committee along sitame hadak pen kejor kenam kevan an abangke town committee asor si ladak ali longpon. Longpo, longpo. Laso PWD along si dhuri dia te. Lasi non kedobom asorkar aphan la non la nelitum along ke MAC lo EM lo he. Alangli Lunsing sitame mate Karbi Anglong la a CEM ama sitame la ladak asai abang alanglitum dengpon pulo tangte. Okon nelitum ta chingthurpo, town committee asor ta chingthurpo. Kalang. Lapulo he. Kalang. Nelitum matha abang. Seta alanglitum koson nang matha ponji. Kalang, kalang, kalang. Hong. Nangrap tha. Ta nelitum along laso ali jongsi, muthote Parkhu pen up to Dengo laso ali jongsi la government dengpondet, approve det pulo tangte, labangke town a committee asor ta chingthurpo, ilitum den arong town along chingthurpo, anparta laso pen keduk hadak ko anu ni arat, sai ketiki arat, haladak non hajar hajar, komane abangke 1 lakh long, komane abang 2 lakh long, komane abang 3 lakh long, la lason kene arthek abagan apoisa sitame. Longlo, longlo. Oh, lasi laso kelongtang atum si ansi haladak kabor-iji aphan dopo. Bor-ipo, bor-ipo. Keklemponji kabor-i aphan. Kalang, kalang. Kedam kevang ta hubidha dopo, pen kejor kelang atovar ta hubidha mesen lo pulote, ke laso pen ke, hala ilitum den arong along town committee asor ta laso tax abang alanglitum si longponpo mati. Lalo, lalo, choklo, choro lo. Ahok lo, lekthe sahon athan lo neli cameraman aphan pu neli phi mai than neli. Neli kepaklangpon-i abang lalo. Ahok lo dak neli cameraman aphan paklangpon-i tu. Nelitum dak kevang penang an kesung do athema atovar ta avepin lang, non si alanglitum klembom vangbom ason lang jo. Ladak pen. Apen anglong nang chimpik lasi ni, cameraman aphan ta vangpijo non, neli paklangpon-i tu. Jo alanglitum anak kesar sitame phumen phulok an arta kedo. Anak kesar atum sitame amena arideng along alanglitum ku nopak lapuson si humsi. Alanglitum labangso atovar abang jasemet Falkland pensi hirukpon nangji athema inglong atovar abang ingchimpik lapen non ke barikha apor arve kejang pen chenglok, longlor pen chenglok, penang an kanglit, ingphat phurui pen chenglok, penang an lapuson aketora do. Sitame dak arat atum kematha abang ke lalo. Ladak arat atum kematha abang ke lalo. Dak abang ke den arong town pen ladak Jungthung ahavar an ke kilometer nerkep ansi dolo. Sitame labak ladak pen ladak an Jungthung pen ladak an bole kilometer 6. Mate kadokave kilometer 12 an bak si dolo. Lason pulote den arong municipal board jongsi chingthurji, town committee jongsi chingthurji pulote rongber rongthak jasemet inglong kedo, inglong longjon kedo a-Karbi arat atum along sitame tovar kepale, tovar keselampon akenangsot athema ladak pensi penang an revenue collection longponji, athema ladak arphek abagan pen chenglok, kove abagan pen chenglok, ason ason lisu abagan pen chenglok, alanglitum penang an arphek pen chenglok, kove bithi pen chenglok, alanglitum chubok asok pen chenglok, penang an, lapen penang an atangka sitame kelongpon, lapuson thekpon longji, athema ale longponpo town committee atum sitame, ansose town committee ta develop po. Lalo lasi langtha neli cameraman pakpak vangpijo non nangli cameraman sitame. Oh, lalo. Lapuson si labangso inglong dak kadokave pen penang an akilim feet kangtui doji. Penang an kangtui doji athema ingchimpik inglong ta. Sitame labangso inglong sitame alanglitum pedap adap pen nimarli atum pen chenglok. Rong asarmar atum pen chenglok. Mekar asar pherangke diuri, la klengdung klengsarpo atum kadokave rong kep arat atum chingrumsi. Lapuson si alanglitum pedap adap pen alanglitum chepaduk chepalak pen. alangroi, labangso inglong kangthir, labangso aroi lo labangke. Lapuson aroi alongsi alanglitum la, langroi shooting si alanglitum lapusonsi aphu along, arlong alanglitum lapusonsi parpu pusi lapusonsi alanglitum arlong chedemsi, lapusonsi tovar sisna ko neli cameraman aphan neli pangthan ali. Lapusonsi alanglitum jo lapulo. Aphrang ke la monit Damkroi mate Damkroi atovar lo. Sitame non abangke alanglitum haladak alanglitum asan chom pen. Sok sitame alanglitum nangbahar pen kevangji joikeji aphansi alanglitum labangso atovar sitame cheselam ponlo. Lapen neli alanglitum langroi shooting alanglitum lapuson si atovar nangcheselam ponlo. Non abangke kedam kevang non abangke la-an kesung avelo sitame lalo. Penang an ajak alanglitum lapuson kesung si alanglitum chechak tanglo. Athema lapuson tovar kavedet ajoksi alanglitum. Lalo labangso alangsun lo, labang Bithilangso alangsun aroi lo labangke. Labangke Bithilangso alangsun lo. Lapen lapu abangke reserve alongle lo. Lapen lapu neli cameraman pakang neli lapu abangke ilitum ladak Karbi arat atum patta kedo a-inglong lo. Lasi lalo alanglitum chingkidamtang 1952 pen District Council mate Mikir Hills longdet pen non an sitame lapuson inglong arlok kedo Karbi arat atum along jasemet tovar kaselam opedia ajoksi penang an ajak ilitum Karbi arat atum itum kepoi chak nanglo. Lasi lalo non abangke alanglitum lapusonsi neli pamot aningjelo labangso alam abangke alanglitum la Ramayana along Hanuman atum le la Lanka labangso aroi kepar ahut ing arlong si alanglitum lapu kechedon kechedon si labangso langroi keteng asonsi ladak Jungthung Rongkep arat ahavar arat atum alanglitum kadokave thurpak si alanglitum lapusonsi arlong bhari bhari arlong alanglitum lapuson phursi lapusonsi alanglitum tovar cheselam ponlo. Lasi choro re une labangke Falkland pensi alangtum semar pon nangji pulo. Sitame dak Karbi arat atum kadokave thurpak si lapusonsi semarlo. Adim ta langmepik. Lapen inglong lir sengsang apirbi helo lapu do. Adim ta ingsampik. Lapen tovar kavedet ajoinesi ladak arat atum penang an aningkan alanglitum keso ke-un-e pen chenglok penang an keso chechak nanglo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame nelitum pidap pidap keso thang junje chunche si alanglitum along an paledunlo. Lapen ahokpet alam chiniji aphan nelitum Karbi Anglong Live pen sitame haladak adim alam nelitum paledamlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council along charibom sorkar atum sitame nelitum jongponji, jongsi Karbi Anglong nihang nijang chingthurponji pulote, inglong arlok kedo Karbi arat atum ta chingthurpon nangvek nangji, chingthurponpe pulote nelitum Karbi Anglong mate chingthurponpe. Lasi lang-inoi nelitum Karbi Anglong Live pen nelitum ahokpet abirta nelitum pakai aphan nelitum latang sitame nanghumrilo. Halabangso ahavar arat atum kedo kedam kesung ajoksi Bithilangso alangsun aroi suding an tovar keboi asai dengponlo. Bangso tovar kasemar asai kedengpon ahut Rongkep arat atum methang ahem pen kuno pak pen danglok anbor hanbor sitame chevansi tovar chihutponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen setame kedamtang apor ahut rat aphan kerap kipipon ason thakthak, Jungthung arat aphan setame tovar semar pipon asonte rat atum ale longji. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live.